السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabile kodor wal ehtaram hazrate ulamaye keram, murubbiyane izam, fordar aralot asó de maa o boin ól, hás gorí Arkanor zominor bahádur nojuwan ól, Allah pak Robbul Alaminor lokkó lokkó kuthi kuthi meherbani ar cúkuriya ze Allah pak Robbul Alamine añára beggúnore e aziyar cómot Kuran hádisor hotá hoibálla, fúnibálla, aibálla, boibálla, zuban ólore bebosta goríbálla toufik diye, mouka diye, cúzuk diye, thaim diye. Allar hañsé añára beggúne cúkur adai gorí, alhamdulillah. Noó ze, alhamdulillah. Norom norom maitto de hétolla to Mog bagi kúta fitte. Dhoóñr gorí mati faribá né, incállah? Musolman hoódde hín uggúa uggúa bagor fua, imandar de hétolla. Norom goríyore ciyalor moto solidduwa, hétolla añáráre sairó dhákottú siba cúru. Yuhudi Kiristan ólor bolbola, sairó dhákottún Musolman beci cída buli hoi, añárar uore tosolluti gorédde foijjonto cúdu matro Musolman ól cída ói giyói de hétolla. Ar cída no táikko ze cómoi céc. Beci háiyi duniya. Duniya háiyi óiye de. Eçé no moribó de endilla manúic táile át tulo sai. Asé né? No mate gó. No moribó de endilla manúic asé né? Mora ekdin foribó né? Moragán sóhi ówa foribó né? Mori baade ziyán háyat faiyum, yián óilde asóli háyat. Duniyar háyat yián honó háyat no. Aijja moilleyó fari, háilla moilleyó fari, foiccu moilleyó fari. Duniyar háyator zindigi hoódde yián olfo, yián kiccú no, ekkán kéladular moto ekkán zaga. Asól háyat óilde ahérator háyat. Olfo háyat ziyán diye yián loiyóre ahératore dami banai faredde óile, manúic íba zendilla nikrísto óuk goi íba Allar hañsé, uán hoi no faredde no buzóddiya. Allar hañsé dami, dami gán de hoi faijjó, ya buzódde ót fai no matódde. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، جینے سے مرنا بہتر اس طرح کی زندگی۔ Ó bái, uggúa musolman ói duniya yián baindé de uddúa musolman Allah. Duniya yián Allah pake banaiyé de halla? Dhoóñr gorí hoó aró. Musolmanolla banaiyé de duniya. Ei musolmanolla banaiyé de duniyat, ze musolman duniya yiánor girós, e musolmanottún holla zukai zukai sola foredde karon ki? Ciyalor fua boni giyói de bagor fua. Bagor fua ciyal boni giyói de gañtot góli. Iman komzur ói giyói de, kaferottún aró nikrísto ói giyói de hétolla. Ar noóile musolman uggúa uggúa alok alok cán banaiyé de uddúa duniya yián musolmanolla, kafer Yuhudi Kiristan táibolla no. Zendilla niki, aijjó waz cúru no gorí abar. Zendilla niki, one eçé gór ekkán baindó de, edún duk hoctho gorí halla? Tilla sura táibolla? Undur. Ín táibolla bañdé de no. Edún hoctho gorí ek sáfta, dui sáfta foijjonto gór di, muzur di, edún foicá hóssa gorí gór ziyán bañdí yián baindé de manúic táibolla né? No mate. Edún maincór awaz nái de, manúic táibolla né baindé de? Manúic táibolla baindé de. Kintu gór yiánor mazé manúic táa fuañti fuañti undur táke né? Bilai? Tuttui? Ín beggún táke, aró bout januar ól táke. Gór yián kintu tuttuilla adde undurolla baindé de né hono? Tilla surolla baindé de né? Manúic táibolla baindé de. Manúic táibolla baindé de gór. Gór yiánor mazé kintu tilla sura adde undur bilai ín beggún táke. Asolor mazé gór yián baindé de tarálla náki manúic táibolla? Manúic táibolla baindé de. Manúic táibolla baindé de. E zaga yiánor mazé undur adde tilla sura tákile yó, e undur adde tilla sura honódin bair no. Bair no, hotún bair no, zetókkon foijjonto góror manúic, góror zara malik asé, malik zetókkon foijjonto lait nifá di gúm no za, totókkon foijjonto undurat de teilla sura muúntu aiyé náki? Dhoóñr gorí mato. No aiyé. No aiyé ká? Ítarattú ekkán dhor. Hoódde ki aññí zodi neelidde óile hámaka ehón gutá há foribó. Foran to ehón zaibói, kiyá malik zinda asé. Gór yían honó Alla baindé de no. Gór yíanor malik zehón aijjó lait dhoraiya foóror mazé ziañta asé. Aijjó zehón sók kúla asé, neelile kintu undur zai hoódde añáre mari felaibó. Íte buijjé yían, mari felaibó de yían. Étella no neele. Neele hoótte góror manúic zeéñtte niki lait nifá di, lait tait nifá di, mocóri tocóri dhaki, aram gorí gúm zai felaibó, sók kaçi felaibó. Héeñtte undurat de teilla sura beggún bair óne. No mate. Bair ó. Bair óiyoré, cúdu bair óiyoré cíde ói táke no. Guñça gór guñça tarar ói zagói. Ói zagói, ói zagói, girós zibá malik asé, mocórir bútore góli malikor fit bane. No baf Allah. Ó bazire undur góli. Maincór nogór kuna hái fele teilla surai, óine? Hái, fure, bát háibar somot de furer ká honómikká gutá de na, aññí, aññí. Ótfat de, undur góli ki goijjé de? Hái felaiyé de. Tóile unduijja teilla sura mocórir bútore góli malikor fit bad de, malik seton asé de né? Seton asé? Lait nifá di zeéñtte niki malik gúm zai felaiyé, íba zodi góror malik óileyo undurat de teilla sura beggún neeli malikor fit baibo. Duniya yián baindé de hálla? No mate. Duniya yián banaiyé de uddá musolman táibolla, mumenolla banaiyé de duniya. Duniya yiánor mazé táibo de mokdum kiristan, ín beggún kafer ól táibo de undurat de teilla surar nan. Malik hon tóile? Musolman. Musolmanor duniyar mazé teilla surat de unduror nan táibo de kafer. Hín hoótte bair óibo, zeéñtte niki musolman ól nizam ói Kuranor laitoré, Kuranor hádisore bondó gorí di, lait nifá di zeéñtte niki horot horot gúm zaibo, cíde ói zaibo, nizam ói zaibo. Muakat de cíyalor nan boni zaibo, bagor fuain, himmot ola fuain, héeñtte undurat de teilla surar moto ta foitto de, Yuhudi kiristan ín beggún malik musolmanor fit baibo. Banne? Tóile cídar thaim asé né ar? Añára cíde ói táikki de gúm zai felaiyí de, étalla tó undurat de teilla sura ín ki bad de? Fit bad de. Fit íba no baite añárattú ki gorá foribó? Hucíyar ói zaga foribó. Accá, mocórir bútore undur uggúa zodi góille, teilla sura góille, en hoilé, en hone ki, "Ó mastor undur, tuiták, añár fúañti gúm za, añár fúañti solasol gor, tuiyó ták sána eçé bútore," en hone ki? Ken hoó? Toratori lait tolo, eçé undur góille, en hoi toratori lait dhorai di, undur íbare entún mocórir bútottún baijjai hongunot asé, neelai di fela, neelai di fela né no fela? Neelai di fela né? Náki, "Ó mastor undur sáb, tuñí añár fúañti táko, beci sagotom, welcome," en hoó? No hoó. Baijjai undur teilla sura ínoré hontú neelai de? No mato kó? Mocórir bútottú neelai di. Mocórir bútottú neelai di diyan, andárot neelai di faribó né náki lait dhora foribó? Lait dhora foribó. Lait dhora sára undur teilla sura neela zaibó né? Añára yó zeéñtte niki añárar koumor bútore musolmanor uore zeéñtte nijjaton cúru óiye, añárar zeéñtte fitbar kafer óle, tóile añárattún Kuran hádisor lait dhorai, Kuran hádis moto zare zare zeéngorí maitto hoiyé, zeéngorí hótom goitto hoiyé, undur íbare baijja baijja zeéngorí neelaito hoiyé, bosta di dhora foribó né náki unduror hol di dhora foribó? Hín beggún lait dhora di, Kuran hádisor laitoré zolai di, hín beggún dóri dóri baijja baijja neelai diya foribó. Tóile añára yó Ei musolmanor uore nijjaton ze zun koum ókkole gorér, zeduggún elakar mazé gorér, hás gorí añárar Arkanor zominor mazé goijjé, hín beggún teilla sura de unduror nan dá foittó de, íne zeéñtte fitbak, tóile añárattún taráre baijjai baijjaiyoré, mocórittún Kuran hadisor lait dhóra di, baijjai naila diya foribó né noforibó ze? Incáallah, añára ódode baijjai baijjai bair gorí dim, incáallah. Añára bair gorí dim. Norakiyum, bair gorí di felaiyum, incáallah. Saé hone hone faribá, incáallah? Saé na, lamo. Alhamdulillah, Allah kobul gorouk. Añí hoitó saidde no, añár moksód ín no. Añár moksód óiye de, añí hadis adde ayat foijjí de cóhidor mutallak. Shohid kya cheez hai? Añára beggún musolman né? Biccác na niki dhoóñr gorí nohoódde? Añára beggún musolman né? Musolman. Musolman óile añára nomás forí né? Forí. Añára Allaré mani to? Allaré yó mani, Rosuloré yó mani, Allar uore iman ainní, Rosulor uore iman ainní. Añára nomás forí de, ebadot gorí de, foittó ham gorí de, halla? Halla gorí de? Allalla gorí de. Foittók ham Allalla gorí de, yían imandaror alamot furafuri ói, noó de noó. Kintu ei nomás fora asé, oinno oinno edúkkun ebadot asé, ruza raká, zokat diya, hóc gorá, iín beggún Allalla goijjé de yían, imandar, ful tu ful imandar de yían dóra háibo de, foran diyar belat. Kiyór belat dóra háibo de? Ó, tuñí de Allalla nomás foijjó falla, ó, Allalla foijjí de. Ó, tuñí de Allalla ruza raikkó falla, ó, Allalla raikkí de. Thík asé, tóile Allalla forannán dó sai. Yían zaile mottor zodi fissá mare, nize nize buzí faribó. Tóile buzí faribó de hondilla, ó, aññí de iín Allalla goijjí de noó. Kiyá Allalla aññí foran kán di nofarir tóile? Uín beggún Allalla di farir de óile, yían kiyólla Allalla di nofarir? Tóile buzá zadde yar age goijjí de ziín nomás dua foijjí iín Allalla noó. Añár iman aijjó kamel noó. Eén buzá zaibó. Nomás fora asan, zokat diya asan, ruza raká asan, kintu Allalla bóliyoré foran diya hoddé yían, ek nombor imandar zodi ói fadde óile, Allar muhábbot adde Islamor muhábbot, imani jozba zodi foripurno ódde óile, e íbaye di faribó de, oboicco íbaye di faribó Allalla bóli foran, hétunor mazé honó bada no táibo. Añára yó zodi furafuri iman taza gorí fari, añárar iman zodi foripurno ó, añára zodi mozlum ói, añárar zulumor bodola Allah, incáallah, foittó ekzone foran di faribó né, incáallah? Takbir! Naraye takbir! Lillahi takbir! Mujahid Arkan! Zindabad, zindabad! Arkanor bodola! Hoda haiyum bela! Ma boinor bodola! Naraye takbir! Alhamdulillah. Onorar abas ya kúille fán lage. Aññí ya hoçé accílam de? Fore gele. Añára hoçé accílam ehón? Hé? Ó, foran diyar. Ekkán hotá mukaddima hísabe yián zani loiban de, honó maincé maitto zaile mari no fare, moitto zaile mari fare. Zendilla niki báiye báiye miras loi maramari óiye de eçé. Etto boro no gucthí loi baijjé de. Onora matódde añár matá lori zargói de, ebbe tók, ziyót asé yót tók, no maitto sai ekká gorí. Báiye báiye miras loiyoré barabari óde gucthíye gucthíye héçe. Ekzon beci norom de, miras ebbe mojbur gorí, zulum goríyoré taré miras no dedde. Héndilla uggúa manúic, híbaye hotát gorí ki hoó? Eén zodi hoó, uitará kintu só hát bái, 10 bái ek dhékka, ite ek dhékka. Endilla uggúa manúic górot góliyoré zodi eén hoó, "Ei, futunir ma, ikká aiyó. E fuain beggún ikká an." Sai tai baade hoódde, "Aññí ze zagar mazé zair, lamba doogán dei, aññí zainní, basi ai fari né hoi no fari, fuainnín sóolis, izzotor sáñte tákis." Eén teén hoi wosiyot tosiyot goríyoré zodi neeledde óile, yían zodi uitará fúne, ítara ki hoibó? "Ó bazi, ite añáráre maitto aiyédde no, moitto aiyédde, ite hámaká mariyoré moribó de." Hoibó né no hoibó? Etálla ekkán point, yían zodi demakot, knowledge or mazé rakédde óile, moitto zaile mari fare de, maitto zaile honódin, tóile moribálla toiyar asé de incáallah? Morar dam asé. Morar dam asé. Foran yián eéne óileyo zaibói, eéne óileyo zaibói, bisánat óileyo zaibói, hálot zaileyó zaibói, murat zaileyó zaibói. Tóile hazor zagat za no foribó. Ezzone bóle mas saitó sob somoi. Góror mazé táke de uggúa manúic ar uggúa zailla. Zaillar baf mara giyé dé zal marat. Ite fusár gorédde, "Ó bái, tui uçá aijjó ken zal marat táigiyos goi, tor baf hoçé moijjé?" Hoódde, "Añár baf moijjé dé eçé, zal marat moijjé dé ri." "Eçé moijjé dé ri?" Hoódde, "Te ze zagar mazé tor baf moijjé, aijjó tui é doriya ken eri di no faillí? Tui eri yián di félasé na, eri di félasé na? Tor baf moijjé dé doriya yiánot?" Tui itattú fusár gorédde bóle, "Ó bái, tóile tor baf hoçé moijjé?" Hoódde, "Añár baf górot moijjé." "Te tui ze górot ma tor baf moijjé, gór yián kiyólla tui aijjó sári di no faros?" Aññí toó hom az hom mas saáiyoré moriyum, tui góror mazé horot horot gúm zai zai moribi dé. Aññí mas saái óile mori faijjum hom az hom. Mora hargán bála óibo? Etún fán hotá no buzó né ki? Hargán bála óibo mora? Mas saáiyoré moredde ítar gán bála óibo. Tóile baf moijjé buli hoi góttu zeén no neelor, uite zeén doriyattún, baf moijjé buli hoi doriyattún no neeler, ze zagat táibo toó hámaká mora asé né? Náki mora nái? عمر یہ ایک دن گزرنی ہے ضرور، قبر میں میت اترنی ہے ضرور۔ آخرت کی فکر کرنی ہے ضرور، جیسے کرنی ویسے بھرنی ہے ضرور۔ Ar bái, ain, moot hámaká zehón asé, moot yián bála ówa no foribó. Mootor sokarator sombonde honódin fúinno né? Zendilla muúmen óibo goi, nobi alaihissalamottu udda mootor sokarat hoddé yiánoré uggúa Allar nobittú udda zodi Uhudor faár tuli diye fán zodi bor óiye dé óile, hoctó óiye dé óile, endilla moot, añára ki nobi né? Añára ki sáhaba né? Añára ki eto boro pakka imandar né? Añárar sokarat hondilla óit fare? Tóile sokarat yiánoré zodi one cúdu fiñárar moto hoorani, eddúr zodi soódde óile, cóhid baade ar honó rasta nái. Cóhid baade ar honó rasta nái. Sokarattú basitó mone hoór. Hoddé sokarat hoddé ki? Sura Kof, 17 nombor ayat. Allah hoór. Allah hoódde, وجاءت سكرة الموت بالحق. Sokarat hoddé yián oboicco aibó. Fottek zonolla sokarat asé. Sokarat hoilé mootor cómot ze hoctó ókkol goráni aiyé, bicí manúic zil hoóñri dóre, pecab pehana gorí féle, agagura gorí féle, hosor ói zagói. Maiyotoré gusól diya foredde udda yiánolla, nafak ói zagói de ekkuare pehana gorí de. Endilla sokaratottú basitó mone hoódde óile, cóhid baade ar honó rasta nái. Cóhid ówa sára honó surot nái. Ze cóhid ówar tamanna sáhaba óle, nobi óle, imandar óle, añárar tabií óle, tobe tabiín óle, añárar akaber óle, fottek zone tamanna goittó de cúdu cóhid óibar, cóhid óibar, cóhidor moot. Allahu Akbar. Cóhidor moot hoddé jinis yián hádisor mazé tuli dóijje. Ibne Majah Córifor rewayat, 2260 nombor hádis. عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يجد الشهيد إلا كما يجد، إلا كما يجد، إلا كما يجد أحدكم من القرصة. Cóhid hoddé íbar moot, cóhid hoddé íbar sokorat. Hoddé íba eddúr onnán, eddúr onnán. Hoddúr? Cúdu matro fiñaraye hoóñijje de eddúr onnán. Fiñaraye hoóñille eddin tontona de no nize. Hodin tontona? Fiñaraye hoóñille hotún tontona? Ki gorí? Fús maijje fán. Injekcén goré de, injekcén dhaktore mare de, híbar eddúr udda no. Híbar eddúr udda no. Cóhidor mootor sokorat hoddé yián eddúr. Eddúr udda óile héndilla sokorat faibolla, héndilla mootolla añára beggún razi, incáalla. Hoddé huzur, yián moot hoddé no ni? Mori zaibói de no ni? Ó bazi, mukabalat zon mani to mori zon goi, jihadolla mon mani to mori zon goi. En óile mora hoddé yián zete saá né ki? Añára moitto no sai. En hoóir añára yá. Kintu añára zibá hoóir, more hoddé, mora hoddé jinis yián, manúic zibá né ki cóhid no óiyoré górot more, fote gañçe more, rasta rasta more, burú ói baade 80-90 bosór baade more, híba zibá mora asé, Allah pake íbare mora hoiyé de, híbare honódin zinda nam no de. Duniyair mazé honókiyóttu zodi zinda táito mone hoó, háyate táito mone hoó, ahérotor cirostáyi háyat zodi honókiyóttu faito mone hoó, cúdu matro cóhidi moot baade ar honó kessú nái. Cóhid asóle no more. No more de ín aññí gal marir de no, ayatot asé de Allah hoór de. Sura Bakara, 154 nombor ayat, Allah hoór, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات." Ayat ibá asóle nazil óiye de Gozuwaye Bodoror cómot. Gozuwaye Bodoror mazé cóhid óiye de 14 zon sahaba, héçe bútore sói zon muhájer, Ruáingga. Muhájer mani ki? Ruáingga. Dhoóñr gorí hoó Ruáingga gán. Ruáingga. Moijjé hozon? Só zon. Ar ancto zon Ansar. Ansar mani Bangali. Héen óile sahábaye keram ólor zomanat jihádor moidanot Ruáingga mozlum olla Ansar ólottú bec lama foribó sahába ólor uzu saáiyoré, óine no? Cúdu Ruáingga mozlumottún, cúdu Ruáingga musolmanottún jihád zoruri de no. Ate facór zeduggún musolman rastro asé, beggúnor uore jihád foroz ói zagói. Ze zagar manúic kómota loi, sáhos loi, sóro saman loi, kontról gorí no fare, e ate face zin dec ól asé, inor uore yó foroz ói zagói. Héen óile Modinar zominor zin hestániyo accíl, ancto zon Ansar cóhid óiye de kiyót? Bodorot. Só zon cóhid óiye de ki? Ruáingga, muhájer. Muhájer zará asé, tará só zon matro. Tóile tará edukkún jihádor mazé lamiyóre cóhidi tamanna loi rastat laimmé de 313 sahaba kamiyab óiye né náki kamiyab no? Kamiyab óiye né? Óiye de torika ki? Imanor pawar. Ítarattú mara no foré. Ítarattú mara no foré. Ítarar fúañti, ítarar marar fúañti har mara asé? Allar mara asé. Allar mara asé. Sura Anfal, 17 nombor ayat. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Sahaba ókkole zuddór moidanottú ai, zar zar bote tete hoóde, "Aññí engorí maijjí de, aññí engorí maijjí de," en engorór uwa. Allah hoódde itará engorí maijjí de buli hoi nize nize uggúa maijjé buli tháar edde no niya. Kintu asóle aññí maijjí de na. Yían ekká zana diyén hoi ayat nazel gorí di. Ayat nazel gorí di hoódde, "فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم." E sahabaye keram ól, tuáñra ziín maijjó, híin asóle tuáñra maijjó de no, híin maijjé de hone? Dhoóñr gorí hoó Allar nam. ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Ó nobi, tuñí kaferor mukót ek mut maçu maijjó de, ek mut balu maijjó de, hongor maijjó de, híin asólor mazé tuñí maijjó de no, híin asólor mazé hone maijjé de? Nobir maraye fottek zon kaferor sóge sóge, muke muke zaiyóre foron sóhos no. Ek mut hongor marar mazé beggúnor mukót fori faribó honódin? Allaye maijjé de tolla to foijjé, ar noóile fottek zonor mukót kene foijjé? ما رميت إذ رميت گفت حق، ما رميت إذ رميت گفت حق، کار ما بر کارها دارد سبق. Allahu Akbar. Tóile musolman hoódde híinor fúañti imani pawar zodi táke, ítarar loiyóre honókiye sombob no faron. Hé, táa foribó de cúdu imani cókti. Moitto zaa foribó, cahádotor tamanna loi. Eén ódde óile ítarar loi mukabela goríbar kómota honikiyóttu no táibo. Héndilla iman, héndilla moribálla añára beggún toiyar né, incáallah? Allah beggúnoré toufik douk. Ó ayat foijjílam de, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات." Ayat ibá yó nazel óiye de, Bodoror zuddór mazé kessú sahaba ól zeéñtte foran di felaiyé, cóhid ói giyói, héen thaimor mazé kessú manúic óle hoódde bóle, hoóde besarain mori giyói, duniyair naz nemotottú maárum ói giyói. Hoóde mori giyói, duniyair cúk cánti ebbe furai no failló yá. Eén hoór, eén hoódde yíanor juab dedde, fúañti fúañti nazel gorí ayat. Allah hoódde, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات." Tuáñra zará niki Allar rastar mazé mori giyé goi, mara giyé, taráre tuáñra mori giyói murda no hoiyó. Ki no hoitó bóle? Murda no hoiyó. Ítarar murda no, murda no hoiyó. Aijjó zinda eén no hoór. Zinda hoibó de uggúa ayat asé. Murda no hoitó hoódde cúdu. Tóile murda no hoiyó mani tará ki dá? Dhoóñr gorí hoó ze. Zará cóhid ói giyói, zará mori giyói, taráre murda no hoiyó Allah hoódde. Eén mani tóile zaráre murda hoó no za, tará ki dá? Zinda. Tará zinda, étalla murda no hoiyó hoódde. Toi zinda óile añára hoi kiyá no fari? Añára hoi kiyá no fari? Yián hoór, بل أحياء. Tará bolke zinda, tará murda no, murda yó no hoiyó. Hoódde añára no ká dekí tóile ítara zinda óile añárar loi hotá kiyá no hoór? ولكن لا تشعرون. Zinda de yián tuáñra hoi no faro de, hoi fare de endilla takot, endilla cokti manúic ókkole no de de. Ítara zinda. Tóile zinda óile ham goredde óile, híbaye zodi foran dedde óile buzá zaibo de, híbaye asólor mazé cóhid ódde. Zodi íte nomás nái, dua nái, zuakur, nicakur, modkur, tabletkur, héen zodi uggúa kur ói, híte zodi aññí zarigói de uçá moidanot, héen hoi lami baade zodi mara za, tóile buzá zaibo de íte tabletor kaáthot lagil ni, bana di, éçe mori giyói ar maincé cóhid hoó fán, íte uggúa mujahed hoó fán, héen téen buzá zar. Ar noóile íte zodi Allalla foran dito gilé, íte nomás kiyá no fori giyé? Allalla foran dóiya, íte nomás kiyá no foré? Tóile buzá zar de Allalla foran dóiya no, íte nam hamaito saá de, íte sódori goillé de, héen buzá zaibo. Zodi Islamor uggúa uggúa morotfua, bahádur, asólor mazé Islamor fókor óiye de juwan ól, dhoóñr dhoóñr dhuáñla ól, ítara zodi Islamolla buli óre zodi kobul ódde óile, ítarattú sorboprotom nomás, ebadot, zua kéla ín bad di féla foribó, ebadotot lagi zagói foribó, imani pawar zurai baade, ítara zodi lamedde óile, buzá zaibo de ítara cóhidi tamanna loi, oboicco íba cóhid óibolla saá de, oboicco íba Allalla foran dedde yián buzá zaibo. Añára beggún zodi endilla imani pawar zodi zurai faridde óile, endilla takot zodi añára zurai faridde óile, yar baade foran dedde óile íbare ki hoó zaibo? آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔ Sairó dhákottún kafere berai dóijje, mazottún musolmanore giri felaiyé, héen thaimot uddá nomasor thaim óiye de óile, ek dhákottún arek dhákottún hodin manúic tiya gorai di, dui dhái boni zagói, ek dhái kaferor mukabalat táki, arek dháiyot nomas fora foribó. Tóile ya mujahed buli hoi, siyaror uore théngor uore théng tuli di, sigaret thani thani azan diyé de mosóidor gujjat. Híba mujahed hoilé mujahed hoó zaibo náki sontras? No mato gó? Sontras. Endilla sontras ól, endilla sontras zodi bonidde óile añára honódin, honódin Islamor joy gorí faijjúm? Osombob. Mor báiyain, monot gorí só, e juwan bái, engorí zua kélamma nosto gorí felodde cómogan, engorí zua kélamma de nosto gorí felodde juwanigan, engorí kettalimma de cómogan nosto gorí felodde kettali gorí gorí, ekká gorí monot gorí só na, añárar dec yián no, Arkanor zomin añárar, añárare zulum goijjé de dec yiánot, añárar maa boinaindore zulum goijjé de dec yiánot, onor fuar matá loiyóre, holla loiyóre bol kelaiyé de dec yiánot, e dec yiánor bodolalla, incállah, honno honno toiyar sai? Incállah, Allah beggúnore kobul gorouk. Aññí nize hoi, aññí nize hoi, incállah, aññí nize toiyar así. Ekdin buzíba, ekdin fúniba. Moulovi Sulaiman bóle hoçé házi giyé óibo. Aijja wada di zai de, ekdin fúniba, incállah. Ó bái, gúm nuwa foribó, gúm nuwa foribó matát. Ehón añára sinta gorí de, sóori ekkán de giyói, arekkán keéngorí bebosta goríyum, sibi hát dile kiyum, añára sinta yián. Binna bek hañdór loi neilile, ettór ettór dhuáñla, nomás nái, dua nái, kessú nái, baár kule neille de, ettór bek loi, besaraye ehón dúiye de muk suk tuk lal, 9ta baze uiththé de, híte bóle mozolum. Tará mozolum hoó zaibo? Sára din tiyari óiye de volunteeror hamor 300 thiañ loibolla. Ó bái, tuñí sára din tiyari óiye sóbi maribólla. Ó, cúdu matro nomás hán ken fori no failla, en bura manúic. Kiyólla no failla? Buzá zadde tuáñre de Rohingya mozolum no, tuáñre to musafer hoó zadde, asóle sóhi muhajer no. Iman basaito aiste aitam buliyóre, eçé añárattún hámaka Islam mana foitto. Añárar hálote añára iman basaito aiccí de buzá no zar, añára eçé iman besito aiccí banoiyum. Añárar zodi moksód iman basaibár ó, toi baade abbar añára dec faiyum. Zodi añára iman basaibólla no, besibólla aiccí de enot dóile, honó dino, honó dino añárar dec añára faibar honó sombob rasta uddá nái. Tóile dec sáron, Mal háraibólla no, izzot háraibólla no, sompotti basaibólla no, sóri goríbolla no, cánti faibólla no, cúdu matro iman basaibar zodi uddecco, abbar toiyari loi baade nizor zulumor bodola loibolla zará hijrot gorí aibó, ítara óilde sóhi muhajir. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Ó bái, Ruáingga ek nombor, dui nombor boni zor goi de, be nombor boni zor goi de, Ruáingga ho nombor? Aró boro. Dolil ki? Dolil ki? Iman no. Muhajir de yián. Zodi muhajir boni faijjó de óile ek nombor de. Ar noóile be nombor. Hijrotor moksod ziyán faa za, ziyán hijrotor moksod iman bason. Yián zodi basai farot de óile ek nombor. Ek nombor de yiánor dolil ki? ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ E somazot, e iman basaibólla aiccé de, endilla honókiye añára iman basaitó aiccí de, añára iín gorí nofaijjúm, en hoóiyoré buzái azai rukóinna héndilla uggúa somazor mazé fathi asé né? Mató na? Nai. Gorón nan dorkar kintu. Nai. Nai, bilkúl nai. Eén uggúa somoi accíl de añárar uore, ze somoiyor mazé mosóidot fori táitam, silla loi fori táitam, sob somoi añárar zikir askar táito, maiyafua uggúa beforda soli nofaré, fotá gañçe neli nofaré, dóri aní matá era diyé, héen uggúa somoi accíl né? Hoçé giyé somoi íba? Abbar incáallah, héndilla uggúa somoi añárar Ruáingar bútore zodi aiyé de óile, oboicói ítara kamiyab óibo, oboicói Allaye ítarare dec dibo incáallah. Endilla boni faijjum de incáallah. Allah beggúnore ei nizor sóhi muhajir boni Arkanor fikir matár mazé dháli, cóhidi tamanna dil loi solibálla toufik nosib formok. Tóile cóhid hoódde híbar sombonde hoggúa hádis pec gorí, añárar mein waz goríbo de añárar Hozrotul Allama Ridwanul Kader maddallahu zilluhu, Allah taala íbar háyatore barái douk. Amin hoó na ze? Añárar hañsé eto boro uggúa hasti añárar hañsé házir óiye, híbaye incáallah pet bóre fán onoráre boyan goríbo. Añár moksód honó héddur lamba noó, tarfore yó onoráre kessú hotá hoói bidai loibálla acá. Allah taala hoói afón óiya dini dhaiyóre amol goríbolla toufik nosib formok. Tóile cóhid hoódde híba, cóhid óile laf ki óibo? Laf ki óibo e sombonde hoibar agottún one cóhidor tomannagán loite hoódde, "Huzur, añí aijjó gura." One hoódde, "Añí aijjó gura." One hoódde, "Añí aijjó bura." One hoódde, "Añí aijjó leng. Añí aijjó eddur nobuzí," en hoódde iri. Kintu one soó, ze nobiye e ummot Islam basaibálla buliyóre Hóndokor gañrar bútore fuçe fuçe, Hóndokor gañrar bútore fuçe fuçe, fattór bañdí bañdí meçi kurédde, íba hon? Nobi Muhammod. Nobi Muhammode zodi Hóndok kuri fare óile, one kella gaththí hañdólle Arkanot zai no faittá, incáallah zai deháiyum. Incáallah zai deháiyum. Añárattú zai dehá foribó. Kiyá? Nobiye zodi Islam basaibálla zodi Hóndok kuri fare óile, añára gaththí hañdólle no faijjum incáallah? Hoódde, "Huzur, añí aijjó gura no ni?" Gura, gurar bútore honnúa honnúa giyé soó. Umair ibn Abi Waqqas, Bodoror zuddór mazé. Umair ibn Abi Waqqas, 17 bosór boyos. 17 bosór boyos, 16 bosór boyos, 14 bosór boyos, endilla gura gura fua ól zai zai zuddór moidanor mazé goijjai goijjai cóhidi tamanna loi mara giyé, cóhid óiye, héndilla házaro itihas asé, házaro itihas asé. Rafe rodiyallahu anhu ar uggúa Hozrot Sumra, duizon. Ítara tinizon gura fuain. Tarár ekkán hotá asé. Hádisor mazé, esposto hádis, lamba hádis, de edala hádis son forir. Añí onoráre hádisor sar mormogan buzái di. Hozrot Rafe rodiyallahu anhu nobir dorbaror mazé Uhudor zuddór somot sáhaba ól zette siting gorí der, lain buwá gorai der, sofbondi gorí der, hén thaimor mazé Hozrot Rafe rodiyallahu anhu dhake zai, tíyai ói mottor guragínoré théli théli fissá duñrai der uá. E guragín eçé loi za no zaibo en hoi hoi. Hozrot Rafe rodiyallahu anhu buijjólor matá loi, buijjólor agadi tíyai aró lamba kualat, lamba kualat de gura buli hoi no loi zaibo buli, buijjólor matá di tíyai sofor mazé beggúnottún aró usol dahá za fán gorí bana loiye. Rafe ela buijjólor matá diyóre tíyaiyóre dhoóñr kualat de foran dito zaibolla né náki malolla? Náki gaththí dhoóñr óile dibo de, cóñço ginoré no dibo, en hoiyóre ar oñl laga diyóre, buijjón laga di tíyaiyóre dhoóñr kuálat de. Sóna, foran dito zaibolla bána loiyé de, no loi zaibo bóli, buijjónor matá di tíyai dehá de. Hozorot Rafe. Tíyaiyóre zehón dhoóñror mazé goli giyé goi, Hozorot Sumra ziba asé, íba yó gura. Hozorot Sumrar bafe aái nobiré hoódde, "Ya Rosulallah, onoré hondila gorí aññí biccác gorí." Hozorot Rafe, héilla bínnar fua, ekkiní sára fua, híbaré loiyó, añár Sumraré fírai diyó, añár uggúa kiyá no loila? Añára mazír loi hoijja bazaito zaide. Edún molo imam sáfor uddá tuñí alcí hamor mazé loiyó serang. Añár fua kiyá no lo? Hoijja cúru. Kiyór no lo de bóle? Imam sáfor uddá hoçé loiyé? Alcí hamot. Eçé ham gorá foré né? No foré, borkotolla loiyé de eri. Bout zagat loiyé de hoi fari, étolla hoiddá, noóile no hoitám. Tóile imam sáfor uddá loiyó. Añár fuaré kiyá loi no faillá? Añár fua beci cóñço bóli aijjó néki? Ettóttor fuain de aró asé. En hoói de añára. Kintu jihador moidanot foran dibolla fua añár uggúa kiyá no lo? Uba yó gura no né, íba kiyólla loiyó? Añár fua yó gura no né, íbaré loile añáre yó to añár uore tui lowa foittó. En hoiyóre ar hoóde gura de tolla ari, uite de mafot goille, hoóde mafot goille ki óibo? Íba buijjón di tíyaiyóre goijjé de. Otoso ehón Rafere añár Sumra loiyóre hoijja dito hoó sai, boli dóitto hoó sai, kucthí dóraito hoó sai. Boli dórat diyé de nizonoré. Boli dórat diyé de héçe Rafere Sumraye felai di felaiyé. Tóile zaré no lo, híbaye zeéñtte zitte boli dórar mazé, tohón barik óigiyoi, tohón hoódde tóile boli dórat zeéñtte no fare, añár uore yó lowa foribó buli ói, Hozorot Sumrare yó mojburan lowa foijjé. Gura gura fuain zibbat dóijje de, cóhid óibolla buli hoiyóre zuddór moidanot zaibolla. Héen uggúa uggúa gura fuar iman uddú añára aijjó zurai no fari. Héen uggúa gura gura fuaindór iman uddú aijjó añára zurai no fari de mor báiyain. Baf-fut Saad bin Huzaima, baf-fut dinizon cóhid, baf-fut dinizon mati cóhid. Saad bin Huzaima hoódde dara dinizon cóhid de eçé, gór sóñi goríbolla baforé táito hoór fuaye. Monot goijjó, baforé hoódde, "Óba, tui tákse na, gór bari sómolibi, aññí zaiyí na." Ela bafe hoódde, "Ó fut, tui tákse na, mui zome na, mor boyos óiye de no ni, tui aijjó gura no ni." Fuaye baforé fúañti fúañti juab dedde bóle, "لو كان غير الجنة." Ó abbajan, yián zodi jonnot baade arekkán jinis óito, ze zagar mazé no zaiyóre añáre Allaye beci beci dhaáiyoré basa, beci beci dhaáiyoré, eén asé de hom hom dhaái, bec bec taakot ola dhaáiyor mukabalar mazé hom hom dhaáiyoré Allaye zidai deháiye. Yián Allah Kuranot hoór. Sura Bokara, 249 nombor ayat. Allah hoódde, "كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله." Allaye beci beci dhaái eén asé, taakot wala, cókti walar mukabalat cúdu matro imani pawar gán loi, hom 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 iman ola dol, ítarare Allah pake zitai deháiye. Deháiye. 313 zonoré deháiye diri. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تیغ و تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سے کالی کملی والے پر۔ جہادِ بدر کا عزت، جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ Allahu Akbar. Sahabaye keram ókolottú no tolowar, no kessú, cúdu nobi Muhammador uore borosa, tawakkul goijjé de Allar uore, ruza loi, eén 313 sahaba imanor pawar loi laimmé de, zitte né no zite ze? Tóile añárattú yó imanir pawar gán zodi añára zurai fari, ettefakir zura gán zodi añára zurai fari, añárar báiyor báiyor maramari deki, otometik tará háñcibó, tará kettali goríbo, hoibó de zaráre añárattú dhoora foittó, tará tará maramari di mori zargói. Añárattú taráre dhoora forer. Allah Kuranor mazé toiyari loibolla, toiyari loile tará dhoraibó de, hotá yián Allah Kuranot tuli diyé. Sura Anfal, 60 nombor ayat. "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Gúñça lamba ayat. Yar age tofsir gorá giyé. Ei hísabe añí lamba hotá no hoir. E ayat íbar loiyóre ze hotágin asé, onoráre yar age yó hoó gil. Keén hoó gil? Training lon nan musolmanottún kaferor mukabalar mazé foros. Ki ros? No mato gó? Foros. Uggwá musolmanottú procikkón lon, kaferor mukabalalla toiyari lon, takot hásil goron nan foros. E foros iyan adai goródde óile, itara zodi iín deké, oboicói ترهبون به عدو الله وعدوكم. Ei musolmanor Ruáingga fuain zodi faáror hañsat zai, maçor mazé zodi training lodde endilla, Mokdume kafere zodi deké, musolmane zodi ettefakor sáte eén zeén mahafil goríbolla zeén añára focá gorí tulí, lak 3 lak tiañ zoma gorí bebosta gorí faijjí, endilla zodi bosóre 100 100 bóle ek bosóror mazé 100, ek femilittú dóri tiañ tulédde, Arkanor zominor cúdu sóro saman zuraibólla, héen zodi fúne, háfibo né? No mato wa? Háfibo né yián, onoráttu hoó foredde no, Allah hoódde. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Allar ducmon adde tuáñrar ducmon, Allar ducmon kafer, tuáñrar ducmon Mog bagi, ítara beggún dhorai zaiboi, otometik dhorai zaiboi. Ar hodin dhoraibó? Honnín? وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Ar hodin endhai asé, zin tuáñrar góror muúntu duñrer, tuáñr maare, tuáñr boinore, añáre iman hárai goráibolla uçane uçane duñredde, balair nozor didi. Iín hodin ducmon, ducmon de yián لا تعلمونهم. Tuñí kintu tará ducmon de yián hoóiyo no faro. Allaye hoódde aññí no far. Añára bóle tará ducmon de yián añára hoói no fari, asóle hoói no fari. Añára mone gorí de añáráre bálai gorér. Asóle añárar ducmon de yián añára no zani. Ítara yó kintu dhorai zaibói. Añára zodi ki gorí de óile, focá zoma gorá de, training loidde óile, ítara dhorai zaibói. Allahu Akbar. Hóde huzur, onor hotá loiyóre behón zaito mone hoór ni? Cóhid tohid óibolla imani jozba loi kúb mone hoór ni? Kintu báfir diriya, góror mazé duwá fua asé ni? Bou ade thuthukka lal. Keéngorí eri zaitam? Eén hoói báfo diri. Yíanolla aññí onoré Kuran hádisor bútottún, hádisor bútottún ekkán onoré wakeya fúnai. Ze wakeyagán tarikor no, oinno giyar no, uggwá hádisor kitabor hotá, endilla ekkán tarikor hotá onoré fúnai wakeya. Saad As-Sulaimi, ki nam? Dhoóñr gorí hoó ze. Ó bazi, tará no mate. Saad As-Sulaimi beci hala. Eén hala dekíle gura fuain dhoraibó. Endilla hala. Mani goromottí ailé íbattú tel zore. Endilla hala ódde óile manúic íbaré dekíle maincé no dhoraibó. Suk tuk dhoóñr dhoóñr, uth tuth dhoóñr dhoóñr, han tán dhulainna dhoóñr dhoóñr han, baiththá yó susuikká hala yó, endilla uggwá sahaba Saad As-Sulaimi. Ibá buró ói zaito sar, bou no far, biya no gorér, hala de oníkiye no lodde. Nobi alaihissalame beci muhábbot goittó, cúdu Allaye muhábbot goré de yíanolla. Nobiye ibáre muhábbot goittó de, ibáye bóle geramottú aní aní hodú besitó. Ki besitó de? Hodú hak, hoçé? Bazarot. Bazaror mazé hodú besedde, fissá di hodú muúntu loi, cák biyarir nang gorí tiyari óiye. Asóle cák biyari ódde hodú cák eri. Rosul sallallahu alaihi wasallam fisóttu zai, cúndor gorí sókottú sibi dóri hoódde bóle, aññí hon hoó sai. Subhánallah. Subhánallah, dhoóñr gorí no hoódde? Nobi alaihissalame zodi uggwá susuikká hala sahaba, zibá buró ói zargói, bou, maincé bou biya uddá no gorér, maincé no uddá lor, honó uggwá bou uddá no fadde, endilla uggwá susuikká hala ói baade yó, endilla uggwá sahabare Nobiye zodi sókottú sibi dóri, aññí hon no hoó, en hoódde óile nobiye muhábbot goré de né no goré de? Dhoóñr gorí hoó. Goré de. Gorí baade, ibáye ot no far, ot no far, atikka bóle át dóri, aste aste zaite zaite nobir kúcbu loi ot faiyé de, ibá nobi Muhammad. Ot faiyé ar fissá át thani dóri, aró uzan gar uzu thani aní fiçot bazai féle. Kiyólla? Nobi de ot faiyé de hétolla gat aró bazó ke niri. Doro gorí thani aní bazai félai sa. Ki muhábbot sahaba ókkol loi. Ela Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame Saad As-Sulami sahabire hoódde bóle, "Ó mor sahabire, ó Saad, tui engorí buró ói zargói de no né, uggwá biya cádi no goríbi né, buró ói zaibi né, uggwá biya cádi gossá na?" En hoiyéra, toi Saad As-Sulami hoódde bóle, "Ó huzur, "Ya Rosulallah, añáre hone biya goríbo? Añí uggúa endilla susukka hala manúic, thiañ yó nái, fucá yó nái, hone loibo? Añáttun hono sara nái, keén goittám?" Nobi alaihissalame hoódde, "Ó Saad, thík asé, tui biya goríbi né hoóte óile, Modinar mazé uggúa húror nam Húre Modina, zibare nam dhake dé Húre Modina." Húre Modina mani Modinar húr. Modinar ki? Modinar ki? Húr. En óile Modinar mazé yáttun aró cúndor maiyafuain nái. Étella Modinar húr en hoiyé dé. E Húre Modina, toré biya goráiyum, goríbi né? Ya Rosulallah, one añálla mockari gorón dé né? No, Húre Modinar bafor hañsé zai, tui zabi dé, tui nize zaiyóre hoógoi, Modinar húr zibá asé, e híbar baforé zai hobi dé, añí nobi Muhámmode hoiyé buli hoós, toré ekká ibar zerfua Húre Modinare biya dibo né buli hoós. Zai Saad As-Sulaimi, e Húre Modinar bafor hañsé zai hoódde bóle, hoódde añáre nobi alaihissalame di feçáiye dé, tuáñr Húre Modina bóle añáre biya diba né, nobiye hoiyé dé. Ó Allah, mani en hoibar age age, yián tó hámaká dhoror hotá, théng ekkán fissá, duñri dé aibólla. Kiyá? Yián faiyódde né, yián hoitó aiccóde né, hoi ek kuku baçi félai leká asé. Tui endilla uggúa manúic, añár zerfua forani madde né, tottú en Húre Modina forani madde en no hoibó. En hoibó de yiánor dhore théng ekkán baire ekkán bútore geçó. Hoi mottor honó juab sára eddúrot duñri duñri nobir dorbarot aiyóre luhai giyói. Ar uggúa loi táikke mone mone zani ehón aibó, nobir dorbarot bisar dito aibó. Héçe dekíle honó yián mara cúru goríbo né buli hoi, dhorar de. Hotá yián kintu Húre Modinaye bútottu fúni félaiye. En ken nekkar maiyafua, íbaye hoódde bóle, "Fuañre, fuañre, nobi Muhámmador ekkán hókum falon goríbolla añí tuaidde, bout din baade faiyí dé. Ó abbajan, one yiánoré inkar no goijjó, añí Saad As-Sulaimi susukka hala óileyo, híbare añí biya goríbolla razi así, one nobi Muhámmador hañsé zai kobul gorí logói." Subhánallah. Ki muhábbot, nobir muhábbot, bálobacá, maiyafuattún. Fúañti fúañti bafe zaiye, zadde yala, mone mone Saad As-Sulami dhoradde, honó, aiyóre honó diya cúru goríbo né. Nobi alaihissalamor bóle fisottún ar gora ar gora tiyai roiyé, muntu no zar. Engoitte engoitte hotá zette hoór, one bóle di feçáiyo dé, uggúa sahaba, hala sahaba. Íbaye hoiyé dé néki, one bóle añár zerfuare tadde biya gorá dibolla. Óine, hoóde ói, hoóde añáttu one no hoileyo, añár zerfuaye kobul gorí félaiye. Añár zerfuaye zette kobul goijjé, yián neká óibo, añí kobul gorílam. En hoiyér ar Saad As-Sulami neillé, etún baade. Neillé ra biyar ekkán program gorá no foré ra. Sahaba ólore hoódde, "E Usman, Ali, Abu Bokor, honnú honnú asó? Beggúne ítalla sanda do. Saad As-Sulamilla sanda do." Sanda tular mazé ekzonottún 200, 100 zedún faiyé, ín beggúne mili bóle, total mili 400 thiañ óiye, 400 derham. Hodún óiye? Beci thiañ, 400 derham mani. Hédun loi baade hoódde, "Ó Saad, za, sosongodda kini angói, soro saman kini angói, tor ekkán gór bañdí di, góror zedún zorurotor jinis lager, ín kini angói." Kintu di feçáiye, kintu di feçáiye dé thaim mazé hotát gorí ek zagattú awaz aiyér. Hoóde aiyér dé háliya asóror ottót, ma, Allah pak Robbul Alamine morotfua edde maiyafuare, hoçé hoçiyar busidinga morotfua, mongriya maiyafua biya goijjé rar, ekzonore ekzone zindigit zibonot no udda deke, biya gorá diye mottor, ekzonolla ekzon foran, muhabbote ekkuare ma baf felai bacon zollo giyói. Muhabbot barái diye de, mitha. Muhabbot eto bahar baraiya, Allaye muhabbot dhali diye. وجعل بينكم مودة ورحمة. Abar bura hale zaiba de rohmot. Bura hale ki mot? No mate. Bura hale rohmot. Rohmot mani gura táite, hoicca táite, bouwe durus gura ainto de, sabon besi besi, sigaret kossa solaito de, hín monot gori gori, morotfuaye abar hamai kulai hábaito de, hín bouwe monot gori gori, bura hale zai, hoicca halor muhabbot hín monot gori gori, ekzonolla rohmot, ekzonolla arekzonottún rohmot aiye. Endilla muhabbot, endilla rohmot, morotfua edde maiyafualla. Te añára cánti kiyá no fair, asóle no fair. Endilla no fair. Itkolar mazé dina din bór hát gorí, Abdus Somod aiyér de, ó baf re baf, óran ebbere. Aiyér ar Sókina bi taré dikké mottor fua kúlot loi thong thong neeli zargói. Óri, tor futuinnar baf aiyér de no né, hoçé zorgói de tui? Itkalattú dinbór hoctho gorí aiyér de, tui zorgói ká? Sókina bi ki hoó? Hoóde, ó boin, no hoóis, no hoóis. Ehón gór goríle mottor bak goille fán golibó, bak goille fán goríbo. Aiccé, aññí baade hailoi zoggói, toi baade mui golim. Keén lage? Toi baade bóle ibá golibó de. Ela ite yó goille goli, kibá háiye kibá no há. Eddúror mazé redi ói, naloi baade neeli agiyói. Duanor mazé akis birir bandi loi boi, mucá mari mari, mucá mari mari boi roiyé. Honíkka zodi eén hoi fusár goré, "Óro, tui eén gorí uçá itkalattú aiccós de manúic, ekka théng thung sibi dibo, górot zasé na, tui eçé ekka mucá mari mari boi roiyós?" Eén hoi tattú fusár loile te ki hoó? Ó bái, no hoóis, no hoóis. Mucá marar modde yián molla jonnotor nan óiye. Gór yiánot golile ó bái, mottún jahannomot goille molla de. Ítalla bóle duan yián jonnotor nan óiye. Akis biri hái hái mucá marer de yián. Górot golile kiyór nan la? Dhoóñr gorí hoó na. Maiyafuaye hoódde morotfuare bak, morotfuaye maiyafuare hoódde jahannom. Allah hoódde jahannom no, bak no. Allah pake maiyafuare banaiyé de morotfuar cantilla. Tóile cantilla banaiyé hoódde yián zodi faa no za, duniyair mazé canti zodi no fo, héen ódde óile eçé kessú búl asé tóile. Soli firi no zanidde óibo de. Zamaiye bou no sine, bouwe zamai no sine. Bouwor bote bouwe dhoóñr, zamair bote zamai dhoóñr. Bouwottún zamaire ki hoó foribó, ki gorá foribó, zamaittún bouwore keéngorí sola foribó, iín no zane. No zanar karone tarár bakar de jahannom boni giyói. Allaye hoiyé de cánti yián faa no za. Moksód éçe, fua uggúa balek ói no, toré thiañ laat duwá hozzo fúza foredde, toratori fuallá ekká bou ano. Kini kini fuain ettí ttirín biya gorá félai de aram. Ettí ttirí na. Íte cúdu zorurot fura gorá gán zane de. Beçi uggúa ainné de íbaré mazé mazé bosóre só mace dui tin sair mac ói no, toré toratori boórót di feçaibó. Durus kura no aníle maitte maitte cec. Kiyá íte aijjó gura to? Gura óile íte to kahábar ekkán buzde nái. Durus kula lade baijjai fare, en taijji íte. Hóorogor mani taré falibó en taijji íte. Íte nize baze, bouwó no sine, hóoró no sine, kessú no sine. Ítare dóri biya gorá dibo, íte cánti hoçaibo. Beci zehón maijje, ubaiyé to cóigga mikká. Aijjó íba gura dewa, maare zette fún gorí, "Ó ma, more beci maijje, ó ma, mui no tákim," en hoibar fuáñre fuáñre. "Ó zi no tákis, endila zamai no lar." Mucór ailla gile, gorur ailla gile, mucór ailla aibó. Dak, lak dile dak boribo. Tui sinta no goris, ó zi aái zagói. En hoi górot aní, endila rari banaiyé de, kemfor mazé házar házar asé. Kintu ki biya aijjó beça no fa, buru ói zargói. Zamai nái ar íballa. Toi íbar zindigi gán nosto goijjé de hone? Mato na ze? Maa bafe. Foila cúrur mazé no buzi biya gorá diyé de yó thaim íba maa bafe. Ya abbar bol diyóre zer fare liyaicce ar, ya yó de gorédde hone? Enga gorédde hone? Zer fua íbare hái felaibó niki de? Mari, marile manúic mori zagói niki de? Mari felaibó niki endila? Honódin to no maribó. Eçá hottú zodi tinnó marile yó, oçá hottú aito ekká gorí ador goríbo. Hámaká ítattú zorurot fura goríbar thaim asé de, thaim íba ítattú monot táke de óile, 24 góntar mazé 1 gónta maille yó, 23 gónta to ador goríbo. Keén hoó ze? Toóne yíanolla zodi bol di baade thani liyaiyó, atikká ekká hoijjó óiye bóli. Eéñtte zer fua zindigi gán ekkuare cec gorí no done bazi. Te huzur keéngorí solile cánti faiyum de? Maiyafuattú morotfuar hók ada gorá foribó, morotfuattún maiyafuar hók ada gorá foribó. Afosor mazé morotfua de maiyafua keéngorí solibó taráttu zana foribó. Zanedde óile toi baade Allaye hoiyé de cánti yían otometik faa zaibó. Cánti yían faa zaite yían laibó. Cánti faa zaite ekzonor hók ekzonottú adai gorá foribó. Adai goillé toi baade cánti yían faa zaibó. Zodi morotfuaye maiyafuare góror mazé bou ainné de íba bou ne náki goróni? Mato. One góror mazé bou ainné de íba goróni ainné de náki bou? Bou mani ki? Life partner, rofike hayat. Onor moot foijjonto onor sáñti táibo de íba. One zodi ehón gusar dóre ar de latir dóre onore maille yó, manile yó, one zeéñtte biyaram fori zaiba goi, buru ói zaiba goi, eéñtte hoibo de, "Ó bazi, hoicca táite none, mor dhuáñ lama felaili de." Héeñtte onottú hédmotor zorurot óibo de, yá zut gorí nogoríbo. Yá hoibó de, dhuáñ de lami giyói, yá ki goríbi hoó, mor goi, mor, en hoibó. Hoiccá táite zodi one muhábbot di, bálobacá di, íbattú zodi fiçile ador fade no, beçiaindóttun paám diya foré de, onno fodde. Paám íba muké do, onor amóli buzó, dui surot. Muké yó hoó foribó onottú mazé mazé. Dam gorí neeli, earfon gola di baáre neeli, "Hello, jan," en hoi maró diba, górot maró na. Górot zodi ebbar hoi faro en hoilé janot dó hába felaibó. Maiyafuattú zodi muhábbot faito mone hoó, híbar hañsé hokkán jinis salu gorá foribó. Nombor 1, ek nomboror mazé íbare sob somoi íbare cúndor hoó foribó. Ó buk, tui kene cúndor, tor endilla uggúa cúndor maiyafua aijjó, aijjó kempot no dekí. Asolor mazé íbar dattó yó hala yó. Tui íba mone mone hoibó wa. Hoó de aññí de endilla hala, íba de nize hoi fare hala de yián. Hoi fari baade yó zamaiye enka hoór. Añáre te cerat de falla en no buzé maiyafuainde, ki hoibó mone mone? Ó, aññí zodi hala óile yó, duniyai guñçalla zodi dattoni óile yó, añár zamair hañsé aññí beci cúndor de yián buzá zar, añáre muhábbot goré de, muhábbot forile bóle guoto foré, añár uore foijjé de. Yián buzíbo, paám dódde yián no buzíbo. Íbare zodi cúndor hoó, íbaye foran yián uddúa kúli hába felaibó. Zodi yá one en hoó, ó bazi homot deriya noiya noiya ainné diya eskin miskin dholiyóre lal accíl ni, thuthukka lal, aníyore ek mac aní dholi no farer endilla gúfir maiyafua uggúa hone ainló, halaigga maiyafua uggúa aní more ze tomacá gorér bazi. Toré ken Allaye, toré ken Allaye banaiyé, en ten hoó zodi, híbare zodi te seraile, honodin íba onoré muhábbot dibo né? Hoó na ze? Honodin no dibo. Híbar hañsé zodi onottú híru bointo mone hoó, híru no, intarnecenal híru, sára zogotor híru zamai hoó diba bouwor hañsé. Bouwor hañsé híru bointo mone hoó de óile hírur moto onottú estemal gorá foribó. One zodi sob somoi híbare thuni thuni, ar dui nomboror mazé híbar, ar somoi furai giyé de, tola toratori hoiddé. Dui nomboror mazé híbar maa bafor beci tarif gorá foribó. Baf beci zuakur, en óile yó hoó foribó de, Allah dile añáre uttara ken gom lei. Ó bazi, háli ekka ekka zua kélaile kóle kena, en ken gom manúic duniyait. Hén zodi hoó, híbaye górot zaiyóre hoibó, "Ó ba, toré beci saport goré tor zamaiye," en hoilé, ó zua kélai fail de 50,000 uggúa asé de íba di felaibó. Ya mari luwa foijjé na naki hoói loi faijjé? Hoói loi faijjé. Paám di hoó na. Paám di hái faribá, ya durus Kuran no de bóle hutái baijjaile, híbattú cánti ín faiba né? Hoó na ze, etolla maiyafuar hañsé híru bointo mone hoó de óile, híbar tarif gorón, híbar maa bafor tarif gorón, toi baade oboicco híbattú muhábbot faa zaibo. Ya goilte goilte zodi bagor nam goró, ham no óibo. Hírur moto solto mone hoó de óile hírur moto gorá foribó. Onor mairor dhore ador goríbo de íba ador no. One íballa ekkán maa bafe nam raikké de, nam yían uddúa chenj gorí fela foribó onottú. Añár somoi céc ói giyói, aññí bohós zibá dóijji, íba loiyóre añáttu boyan duiyán gorá foré ekkuare. Ek 2 gónta, 2 gónta gorá foré. Asóle no dóitto yó sailam, kintu ebbe aññí aibar somot mazé ekzone icára gorí diyé. Hoó de, "Huzur, morotfuainde maiyafuaindóre beci zulum gorédde asé, maiyafuainde yó morotfuaindóre zulum gorédde beci asé." E duromma fuain suain eri Malaysia dargói, uçe Baconsót dargói, zamai bouwor mazé beci ektelaf solér. Héndilla ekka icára gorí diyé, asóle añáttu dilor mazé laiggé yían. Etolla e sombonde hotá hoibálla sailam. 1 gónta, adá gónta aní, guñça to céc gorá no zaibó, hísabe eddúror mazé aññí estop dilam, huzuror boyan onora fet bóri fúni faro fán, somoi zehón céc, Allah taala añára beggúnore cóhidi tamanna dilot loi, góror femilir cánti keéngorí aibó, rasta íinore zasai basai gorí tuwai tai, beggúnore jonnot hamaibálla toufik nosib formó. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.